Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, apa kabar teman-teman? Dimanapun Anda berada, jumpa lagi di channel kami. Pada video kali ini kami akan berbagi tips mengatasi batuk dengan kencur. Nah, ini adalah kencur ya teman-teman. Khasiat kencur untuk obat batuk sudah tak asing lagi. Kencur dipercaya bisa mengobati batuk berdahak secara alami. Tanaman obat dengan nama ilmiah Kaempferia galoga ini memiliki banyak manfaat untuk melengkapi rasa masakan, kecantikan, juga untuk kesehatan tubuh. Rasa pedas kencur memberi kehangatan pada tubuh dengan sensasi rasa yang berbeda pada masakan. Nah, penasaran bagaimana cara membuat ramuan dari kencur ini? Simak terus videonya. Jangan lupa tekan subscribe yang ada di bawah video ini dan aktifkan tombol loncengnya sampai terlihat berdering ya, agar teman-teman selalu mendapatkan notifikasi dari video terbaru kami. Yuk kita praktekkan. Pertama-tama kita kupas dulu kencurnya. Nah, ini sudah saya kupas ya teman-teman. Setelah itu kita parut kencur hingga halus. Nah, setelah itu kita parut kencurnya ya teman-teman. Kandungan yang dimiliki kencur cukup banyak. Tanaman obat ini mengandung pati, mineral, serta minyak atsiri yang berupa sineol, asam metil, kanil, asam sinamat, asam dosinat, dan alkaloid. Dari kandungan ini, manfaat kesehatan yang bisa diambil dari kencur adalah dapat menjadi obat diare, masuk angin, flu, sakit kepala, serta keseleo ya. Tapi salah satu manfaat yang paling dikenal dari kencur adalah untuk obat batuk. Nah, jika teman-teman mengalami obat batuk, segera ambil kencur dan jadikan ramuan untuk menghilangkan batuk Anda. Setelah seperti ini, ya teman-teman, lalu kita rebus setengah cangkir air ke dalam panci. Kita rebus setengah cangkir air dan kita masukkan parutan kencur tadi ke dalam air tersebut dan biarkan mendidih. Setelah itu kita matikan apinya. Nah, setelah mendidih kita saring air rebusan kencur tadi ke dalam cangkir ya. Nah, seperti ini ya teman-teman. Minumlah ramuan ini 2 kali sehari untuk menyembuhkan batuk berdahak Anda. Minumlah ramuan ini secara teratur sampai batuk berdahak Anda hilang. Nah teman-teman, demikianlah tips dari kami. Semoga tips ini bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.